Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Кам шур вамен выж технической нимаськись мынон-ветлонлы дась. Ку со усьтэмын луоз, вераны кулэ концессионер. Ува каргуртысь куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёслы бадӟым кузьым. Соос корка пыронзэс вуоно арын шудыны кулэ вал, нош патеръёсазы пыризы туэ. Парта но выж миськон, тузон ӵушылон — та ужез выльысь пиналъёсты быдэстыны курозы. Ӵектон вуэмын Кун Думае. Мар малпало та пумысен асьсэос пиналъёс но дышетӥсьёссы? Туннэ Кам шур вамен выжъя юанъёс ӝутэмын вал валтӥсьёсыз пӧлын: ку усьтӥськоз выж но тыремын-а уждун. Камский мост ӵектосэ пыриськисьёслы ӧтёнъёс арня талэсь азьло келямын вал. Кенешонэ кивалтӥсьёсты витизы, но вуизы воштӥсьёссы. Валантэмъёс кутскизы нырысетӥ юанысен ик. Кам шур вамен мынон-ветлонэз усьтыны ӵектэмын вал ньылетӥ шуркынмонэ. Со технической нимаськись ветлонлы дась ни. Но дась ӧвӧл валтӥсь подрядчик. Но шуркынмонэ паромъёс ворсаськозы. Камбаркаын улӥсьёс Ижкаре выльысь Пермь шаер пыр ветлоно луозы. Ку усьтэмын луоз выж, юанлы валэктон ӧвӧл. Озьы ик ӧвӧл валэктон уждунъя но, тыремын-а со выж бордын ужасьёслы. Та юанлы валэктон шедьтыны тыршозы мукет пумиськонын, со шутэтскон нуналъёс бере ортчыны кулэ. Химия ожгар тӥрлыкез быдтон ужъёс Кизнерын вуоно арын йылпумъяськозы, но объектъёс уз пытсаське. Ужалозы на 2018-тӥ арозь. Нош 2024-тӥ арозь чылкытатон ужъёс, санация ортчытӥськоз. Со сярысь ивортӥз химия ожгар тӥрлыкез кышкыттэмлык утёнъя но быдтонъя федерал управленилэн кивалтӥсез Валерий Капашин. Азьвыл вераськон мынэ вал ужъёс эшшо кык ар кыстӥськозы на шуыса, но али Кизнерын эшшо кык корпусъёс ӝутӥсько. Отын люизитэн снарядъёсты быдтозы. Со ик ужъёсты азьлогес йылпумъяны луонлык сётоз. Вераны кулэ, Кизнерысь завод химия ожгар тӥрлыкез быдтонъя Россиын объектъёс пӧлысь берпуметӥез. Парсьёсты африкан чумалэсь утён вылысь элькунысь кык ёросъёсын постъёс усьтэмын. Кык арня ӵоже Алнашын но Пичи Пурга ёросъёсын ужась сыӵе постъёс 400 пала автомобильёсты эскеризы. 12 учырын ветеринария куронъёсты тӥян пусъемын. Кудъёсыз пудоез нуо, парсьёсты, продукцизэ но сырьё шуиськомы, без ветеринарных сопроводительных документов, или кудъёсыз вообще сыӵе документъёссы ӧвӧл. Соин ик согласовать ӧвӧл каремын Главное управление ветеринариен Удмуртской Республикаен. Тӥни та учыръёсъя соос марым каремын, протокол составить каремын. Чер вӧлмемез, ас вакытаз шараян но дугдытон амалъёсты туннэ эскеризы элькунысь пӧртэм ведомствоослэн ёзчиоссы. Парсьёслэн африкан чумазылэн вӧлмемезлэн валтӥсь мугез — пудоез пӧзьтымтэ, чакламтэ кылем-мылемъёсын сюдон, пусъё ӧнерчиос. Та югдурын парсь вордӥсьёслэн алонъёсты кылзымтэзы но бадӟым инты басьтэ. Гуртоос куддыр ветеринаръёслэсь куронъёссэс санэ уг басьто, кулэм пудо сярысь ивортонлэсь палэнско. Нош африкан чумаез ӝог шараян но кулэ луись санитар ужрадъёсты ортчытон азьланяз висён алямлэсь утьыны быгатоз. Выль арлы бадӟым кузьым лэсьтӥзы Ува каргуртысь куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёслы. Выль патеръёсы соос вуоно арын потыны кулэ вал. Нош 17 квартираен улоно-вылоно юрт туннэ улыны дась ини. Озьы Ува ёрос начар юртъёсысь выльаз выжтон программаез трослы азьпалтыса йылпумъяз. Бадӟымесь укноос, югыт висетъёс, сиськонниын сиён пӧзьтон плита, газ, нимысьтыз мисьтаськон инты. Нош валтӥсез — квартираын шуныт, нылыз понна шумпотэ Николай Васильев. Трос аръёс ӵоже нылызлэн семьяез со дорын улоно луиз. Куашкан калэ вуэм юртын борддоръёс уродмемен, кынмыса улэмзы ӧз луы ни. Выль патерен ӵошатыны ик уг луы, шуэ. Ваньмыз умой, квартира умой лэсьтэмын. Так-то кема улон мед кылдоз. И туж бадӟым тау правительстволы, что шедьтӥзы сыӵе возможность, луонлык вуж квартираосыз куашкатыса, выль квартира сётыны. Нош Нина Грязевалы выль квартираез пичигес ик потэ ке но, толалтэ куазен кыре потано уз луы шуыса шумпотэ. Мон улӥ Зарека улицаын, мынам квартирае пичи отын ӧй вал. Правда, туалетэ ветлӥськом педло вал. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльаз выжтон программае Ува ёрос 2009-тӥ арысен пыриське. Со дырысен выль патеръёсы 350 пала семья выжтэмын. Нош со 900-лэсь трос улӥсьёс. Озьы Ува ёрос куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльаз выжтон программалэсь 2016-тӥ, 2017-тӥ аръёслы чаклам люкетсэ 10 толэзьлы азьпалтыса йылпумъяз. Мукет муниципал кылдытэтъёсын уж мынэ на. Более 300 миллионов рублей реализовано, освоено средств строителями. Ну, строителями, да, на строительство жилья. Это, во-первых, помощь нашим строителям, это изменение облика наших населённых пунктов, рабочие места, налоги, ну и самое главное, комфорт жителей. Шуркынмон толэзьлэн шораз выль юртэ выжозы на Рябово гуртын улӥсь куать семья. Но ёросын куашкан калэ вуэм юртъёс ӧжыт ӧвӧл на. Соин татын бадӟым осконзы программалэн азьланьтӥськемезлы. ЖКХ-я но ДКЖМ-я министерствоын верало: программа ужалоз, но отчы воштонъёс пыртэмын луозы. Государство им предложит выкуп старого жилого помещения с тем, чтобы они на оставшуюся часть могли взять кредит по льготной ставке и, соответственно, уже решать проблему переселения самостоятельно, как собственники. А что касается нанимателей, то они будут также переселяться по договору найма. Оглом программа йылпумъяськытозь куашкан калэ вуэм юртъёсысь 800 пала семьяосты выжтыны чакламын. Ӝыныез со пӧлысь корка пырон шудозы ини та ар бырытозь. Светлана Вахрушева, Дмитрий Вороновнин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. КПРФ фракциысь депутатъёс Кун Кенешысь депутатъёслэсь лыдзэс кулэстонлы пумит луэмзэс веразы. Тодады вайтом, элькун парламентэ 90 депутатысь 60-озь кельтон пумысен ӵектон кема дыр ӵоже эскериське ни. Таяз радэ мылкыдзэс веразы коммунистъёс. Владимир Чепкасов пусйиз: депутатъёслэсь лыдзэс кулэстон куара сётэм муртъёсын пумиськонъёсты трослы кулэстоз. Кун Кенешын али но вань ни. Огдыре кык ёросъёсын улӥсь калыкен быръем депутат ужа. Озьы ик Чепкасов ватсаз на: та воштӥськон бюджет коньдонэз уз шыръя. Тросэз депутатъёс валтӥсь ужзылэсь мозмытэмын ӧвӧл. Озьы бере, уждун соос Кун Кенешын уг басьто. Парта, выж, укномиськон, тузон ӵушылон. Та ужез выльысь пиналъёсты быдэстыны курозы. Воштӥськонъёс улонэ пыӵалозы Кун Дума Алтай улослэсь ӵектонзэ умоен лыдъяз ке. Светлана Добрякова вуылӥз Кияса ёросысь Карамас-Пельга школае но та ужпумъя нылпиослэсь но дышетӥсьёслэсь малпанъёссэс тодӥз. Дышетӥсьёс ӵектонэз умоен лыдъяло, соос али но тодазы ваё асьсэлэсь дышетскон аръёссэс. Ми школаын дышетскыкумы асьмеос ик партаосты но миськиськом вал четверть бере, партаосмес одно ик миськыны косо вал милемды, дышетӥсен, классный руководителенымы ӵошен, выжъёсмес каждой нунал миськиськом вал асьмеос, дежурнойёсмы классамы вал. Нош туннэ пиналъёс школа ужъёслэсь мозмытэмын. Кыӵе ке куронэз быдэстон пиналлэсь эриградзэ тӥям кадь лыдъямын луыны быгатэ. Со сярысь огкадь умой тодо кар но, гурт но школаосысь пиналъёс. Уг тодӥськы но, мон со вылэ дышемын ӧвӧл али, мон, наверное, уз поты ужаме дыр. Миськеме ӧвӧл, уз поты. Соослэн потребительское отношение, тани шуиськом ини, потребительское отношение. Мар ке но соослы именно кулэ ни со понна уксё басьтыны, как будто уксётэк ужаны уг лу ни шуыса. Соослэн асьсэлэн мылкыдзы мед кыстӥськоз со, ужаны кулэ шуыса, не просто уксё понна гинэ. Ватонэз ӧвӧл, али уксё вайисьтэм уже пиналъёсты кыскыны уг луы ни, шуо дышетӥсьёс. Соин ӵош ужен герӟаськем нырысь валысь ке но тодон-валанъёс сётоно. Югдурысь потон сюрес ӵектӥзы ёрос депутатъёс. Соослэн пуктэтсыя школаысь пиналъёсты мылкыд каремзыя урокъёс бере уже кысконо. Карамас-Пельга школаын, кылсярысь, нылъёс вурисько. Валес котыр ӵушконъёс вузаса коньдон потто. Та ёрос программа пиналъёсты уж бергатон удысэн герӟан вылысь кылдытэмын. Лэсьтӥд, вузад, коньдон басьтӥд. Вузам уксёмес РОНОе сдатьтӥськомы, РОНОе сдатьтыса, обратно сое милемлы берыкто и нылпиослы ик сётъяськомы. Тани день школы ортчытӥськом последний 31 мая. Соку обычно подарокъёслы шуыса со уксёез кутӥськом ини. Но озьы ик кин ужа, тани премиальнойёс сётъялляськомы. Тани мынӥськом через одну, тани. И кыкетӥ пол, ну, одӥг пол ми ваньзэ карим ини, через одну мынӥм. А али кулэ нош ик озьы ик, но мукетсэ. Воргоронлы улонын кулэ луись ужез технологи урокын пыӵато. Пиос уг тэргасько, ваньзэ кызьы кулэ, озьы быдэсто. Мон татын ужаны яратӥсько, соиз понна, то татын можно дышетскыны ужаны, кызьы дорын но юрттоз со, ужаны соин. Нош орыгъёс бере пиос садлы ӝажыос лэсьто. Соослы басьтыны мылкыд карисез гуртазы трос гинэ. Но улонын ваньзэ коньдонэн гинэ дунъяны уг лу бере, дышетӥсьёс возьмало Кун Думаын ӵектонэз эскеремзэс. Со умоен лыдъямын луиз ке, парта, выж, укно миськон, тузон ӵушылон общественно полезной уж шуыса лыдъяськоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школа телевидение, улӟытэм куиськон станок, ёросын тужгес устоез дышетсконни. Ваньмыз та Вавож ёросысь Ӟозлуд гуртысь школа сярысь. Туэысен школа эшшо одӥг вормонэн данъяськыны быгатэ на. Соос дорын элькун этнокультураез азинтонъя выль амалэн дышетон площадка усьтӥськиз. Кызьы со воштоз пиналъёслэсь улонзэс, вералоз Анастасия Тутаева. Тани одӥгзэ вандӥ, сэре соя чисто вандӥд. Та нылашъёс вашкала аръёсы сямен ик мылокыдо куиськон уж борды басьтӥськизы. Ваньзэ чебер но быгатыса лэсьто. Огкылысь 11 метр пала выж лёгет куизы ни. Школазылы кузьым луоз, шуо. Я хожу 2 года, первый год не получалось, а в этом году начало получаться. Наверное, мы это оставим в школе, чтобы другие смотрели и гордились, что у нас есть такие ученики, которые ходят на такой кружок. Вавож ёросысь Ӟозлуд школаын та куиськон станокез улӟытӥзы Нина Лебедева. Нырысь ачиз дышетскиз, собере вӧзаз пиналъёс но итӥськизы. Мон ветлӥ вал уже Дом ремёселлы, дышетски сӥньыс кысканы, куиськыны возьматӥзы. Сэре ветлӥз татчы Петрова Ольга Серапионовна, Малый Зядлудысь, со туж чебер куиське вал, кызьы со, мастер шуод ини сое. И вот со ещё инды узнай монэ. Так, кыскы на, кыскы на, табере чиньыосыныд тупатъяты на татӥ пумъёссэ. Ваньмыз та этнокультура ӧръя дышетон программалэн одӥг люкетэз гинэ. Куиськонэн сяна пиналъёс музей ужен выро, ваньмыз огкылысь. Туэ Ӟозлуд гуртысь школа элькунамы удмуртлыкез но этнокультураез азинтонъя инноваци площадка ним басьтӥз. Дышетӥсьёс дасязы проект, соя вуоно аръёслы пӧртэм ужрадъёсын кузь черод кылдытэмын ни. Таӵе ужзы Ижкарын дышетӥсьёслэсь ужзэс азинтонъя институтэн ӵош радъяське. Удмурт кылэз данъяны сыӵе ужрад нуны. Со удмурт кылэн ортчытыны мероприятиос, конкурсъёс, олимпиадаос, кыӵе ке но праздникъёс, но чтоб не только милям школамы со, азьло ми ужаськом вал, но ужаськом ми сое школаын именно тани татын, а таре ми малпаськом сое потыны. Озьы быгатонлыкъёсты но ужрадъёсты гуртын сяна быдэс элькунын но возьматыны, паськыт вӧлмытыны луоз. Нош со огшоры гурт школа но гурт нылпиос понна азьланезлы пайдалыко. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи кырӟанъя «Камали» студия гастрольёсы потэ. Выль арозь удмурт пиналъёсын дасям тужгес усто номеръёсты кӧня ке ёросъёсын возьматозы. Нош нуозы нылпиослы чаклам концертъёсты «Мынам Удмуртие» телеканалэз учкисьёслы тодмо но яратоно геройёс Моко но Чулымчи. Тунсыко но аспӧртэм адӟытонъёсты радъяны та вакытлы куинь ёросъёсын чакламын. Вераськон мынэ али, малпаськиськом ми потыны Алнаш ёросэ, Можга карен вераськон мынэ, озьы ик выль ар азьын малпаськом потыны и Якшур-Бӧдья ёросэ. Ваньмыз вераськонъёс мыно и мон малпасько, ваньмыз соос пӧрмозы. Концертъёсын ветлон, выль номеръёс дасян но кырӟанъёс кылдытонлы уз люкеты, шуо «Камали» студиысь дышетӥсьёс. Котькуд ар сямен покчиос 20 пала выль кырӟанъёс гожто. Ньыль ар ӵоже кӧня ке концертъёс радъямын, крезьгуръёсын нимысьтыз диск поттэмын ни. Выль ар кыз Ижкарысь шор площадьын 9-тӥ толсуре сылоз ни. Нош Егородокын трос тылъёсын конструкция лэсьтозы. Кар администрациын пусйизы, та дырозь туэ кадь чаклам бадӟым иллюминация ӧй вал на. Выль ар праздниклы Ижез дасяны кутскозы толсурлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Азьвыл аръёсы сямен ик Ижысь ёросъёсын озьы ик кызъёс пуктылозы, чиборъё тылъёс ӝуатозы. Огазеяськонъёс но вузкарон центръёс юртъёссэс асьсэос чебертыны кулэ. Туннэ понна ваньмыз. Выльысь пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.